Oke teman-teman, sekarang tanggal 20 Mei. Lama nggak bikin video tentang makanan. Kali ini aku nggak sendirian, ditemenin sama Bapak Pacar. Kenapa gitu? Seperti yang kalian lihat, ada ayam. Ada ayam. Kita bakal makan ayam, nggak pakai nasi. Jadi ceritanya ini adalah mukbang. Ceritanya doang. Padahal ayamnya cuma sedikit. Oke, mari kita coba. Cobain tanpa saus dulu. Sekarang cobain pakai sausnya. Nggak disponsorin, nggak usah disebut. Siapa tahu kan mau. Tapi enggak. Ini kayak saus-saus samyang gitu loh. Tapi rasanya agak manis. Pedasnya ditambahkan. Di lidah manis. Kental banget sausnya. Berantakan. Terus aku nggak ngomong apa-apa dong. Jadi ini rasanya tuh kayak ayam. Ya enggak? Enak ya. Tapi agak sedikit asin kalau aku piringnya. Jangan lagi. Udah nunggu cabang ini apa yang cabang dekat rumah? Mirip-mirip sih rasanya. Mungkin kalau yang dekat tempatnya itu lebih ke asin. Iya kan? Kita ada rasa apanya gitu? Nggak tahu ya. Berantakan banget sih. Apanya? Tepungnya. Amerika aja makannya pokoknya tahu gitu. Jadi kita pesen paha semua kan ya? Tapi ini enggak itunya kayak dada gitu. Tapi kan salah. Nanti kita bisa minta ganti tuh. Sausnya saus samyang tapi manis. Udah itu doang. Soalnya kamu makannya sama aku. Enggak lah. Perlu apa lagi? Bilang sama aku pedes. Sausnya pernah viral Kenapa viral? gara-gara katanya mirip sama saus di tempat itu. Tempat apaan? Tempat ayam juga. Inisialnya R. Iya, depannya Ri, belakangnya Kis.
Beda kataku. Pernah makan itu nggak kayak gini. Kurang lebih sih. Cuman kalau di sana lebih gurih, kalau yang ini lebih manis. Kecil-kecil yang Apa yang mau lama? Ayam kedua. Ini kulitnya. Kecil. kamu makan doang nggak? Astagfirullah. Kayaknya ada pakai nasi deh. Iya. Kayaknya lo pakai nasi. Lama-lama pedes loh. Enak sih, enak cuman kayak kurang. Kalau nggak pakai nasi. Kamu suka makan ini kan? Banyak. Yang pakai dalam. Enak tuh. Kayaknya kurang ya ayamnya. Kalau pakai nasi. Hmm. Sebenarnya paha. Ya kan emang semuanya paha. Indah. Jadi ambil. Aku udah habis dua. Kok baru dua? Hmm. Aku. Dasar. Pedes kan? Lumayan. Kayak dalamnya enggak. Enggak, suasananya pedas dari ini. Jadi kayak udah layu gitu ya tepungnya. Ya kelamaan. Cuma aja. Udah dingin soalnya.
Jadi ini cuma nonton yang nonton iya apa sih yang nonton ini cuma nontonin orang makan tanpa komunikasi. Udah kita asik makan sendiri. Kamu nggak bilang gitu rasanya gimana, ayamnya gimana? Karena gelasnya lagi satu. Nulisnya mah Rasa ayam itu ya enak, rasa ayam pada umumnya. Yang bedain cuman ya sausnya. sambungan makan aja. Ini paha kan enggak? Apa? Karena kita milihnya paha, jadi dagingnya lebih juicy aja. Kalau aku lebih suka paha. Kalau biar kenyang sih makan dada, dagingnya banyak. Kenapa? Enggak, Kenapa? banyak makan dada. Udah berapa? Dua, tiga sama ini. Siapa yang nanya? Karena udah layu. Jadi kayak alat-alat gitu, tepungnya nggak begitu crispy lagi. Udah lumayan sih sejam kita jalan-jalan. Pulangku kamu makan ya? Lama kan? Bisa. Kenapa? Bukan. Dikasih saus juga tadi. Intinya Ini. untuk harga berapa tadi? Iya. Satu potongnya harga 9.000, satu potongnya lumayan lah, tidak mengecewakan.
Kalau di harusnya sama mochi sih. Hmm? Makanya jangan gangguin nanti dia makan. Naik atas meja. ini crispy. Nah crispy-nya cuman kayak yang bagian-bagian gitu aja loh, nggak yang tepung banget. Kamu pengikutmu udah berapa? Berapa ya? 42. Tapi yang nonton 600 kulit. Pada nggak subscribe, nonton doang. Jadi kalian pada nonton, mending sekalian di subscribe gitu loh, ngebantu. Itu tuh karena aku nonton ulang. Enggak. Kita 3. Aku udah makan berapa? 3. Aku udah berapa? Aku 3. Aku 6. Sekarang 4. Pas sama ini. Tadi beli berapa? 10. Habis makan yang berminyak-minyak tuh emang paling mantep makan lagi. Minum yang berjeruk-jeruk. Iya. Yang berjeruk-jeruk tuh enak. Ini kalau minum. Kalau main kenyang loh. Tapi nanti lapar lagi. Ya soalnya kan nggak pakai nasi. Pakai nasi aja kamu bungkus. Ini yang mantap tuh ini. Ya kan tadi aku bilang. Kamu kalau makan aku beli semua. Antara kenyang sama capeknya. Ya enak tuh ini. Lama. Nanti selanjutnya mau nyobain nato nggak? Nyobain apa? Nato. Itu. Nato masa nggak tahu nato? Aku enggak. Kacang nato, kacang kedelai itu. Emang enak. Ya nggak tahu, cobain aja. Kita review.
bisa masak anak. Kamu yang nggak pernah masak, beli terus. Apa yang mau di-review coba? Karena video. Biarin. Mulai minggu depan aku masak. Kalian tidak mendengar apa-apa. Katanya kenyang. Kenyang. Minum berjeruk-jeruk emang guys. Ini kulit guys. Kalian juga tahu kalau itu kulit sebenarnya. Nggak tahu kali nggak kelihatan. Kalau dia diangkat. Kan kalau nggak diangkat nggak lihat. Ya nggak? Nggak tahu habis berapa udah. Itu baru lagi. 5. Kamu hitung kok. Masa 5? Tanya aku 3. Nah berarti bagianku udah habis. Ini bagianmu. Enggak. Lihat. Kan tadi kita beli 10. Enggak. Aku udah. Berarti dikasih bonus itu sama orangnya. Soalnya yang beli tadi cantik. Tapi kalau beli di dekat rumahku tuh dikasih bonus beda. Kalau aku yang beli, kan aku sering beli situ. Seret duluan ya. Soalnya ini tepung. Berminyak kali. Oh, enggak. Satu lagi. Kan bagiannya kita 5-5. Aku udah 4. Kamu baru 3. Enggak. Pengen hujan. Pengen hujan. Enak kalau makannya ayam. Pengen hujan. Itu pengen hujan. Mau hujan. Jadi pengennya ayam. Ya udah ini ayamnya. Ini ayam oke. Ini merek udah. Jangan minum. Kalau ini lagi puasa, berarti kita latihan buka puasa. Kayak anak kecil tuh. Enggak, belum kan lagi latihan. Tuh, punyamu satu lagi.
biar kelihatan mejanya. Alat kan Iya. udah layu soalnya. Oke las, kulitnya kamu yang makan ya. Kan kamu suka kulit, aku mah nggak suka. Enggak, aku suka telur. Kurang enak. Nggak ada nasinya, kalau pakai nasi udah nggak habis, ini udah nggak bakalan habis. Iya. Tapi lebih enak gitu, kayak lebih enak Apa yang mau? kalau pakai nasi. Kamu pernah nyobain layarnya kan? Layar sama ceker. Enak kan? Lumayan. Aku nggak cekernya. Enggak. Enak. Minumnya sampai duluan daripada ayamnya. Lalu, Hmm? lalu. Masalah yang gimana? Masa tamunya nggak ditanya-tanya kan? Emang kamu tahu? Enggak, kamu baca aku. Lupa. Oke teman-teman, sampai sini aja makannya. Ada sisa, nanti pasti habis kalau nggak bakalan nggak habis. Karena cuma tinggal sedikit lagi buat modal ngedit. Bye bye.